pre, nalikuran yan, pre. Sige lang, palag lang. Sige, pre, nalikuran yan, tol, nalikuran yan. Sige, nalikuran yan, boss, nalikuran yan, tol. Ubus yan, pre, ha. Ito pa si Anjo, ito sa likod yan. Yung Anjo, tol, yung blue, tol, yung blue. Ito ba, NS, tol, NS, yung KD. Astrid. Highway lang lahat, tol, maglaro. Highway lang lahat maglaro. Highway lang lahat, tol. Compress, tol. Res 1, pre, res 1. PD ko pa, emission ko, thank you. Highway lang, tol, 3, 2, 1. Tingnan mo nga tayo, boss, sabungan niya kay Pesto, boss, sabungan. Ito na, son, ha. Puntahan Sige natin yung likod. lang. Sige lang, 3, 2, 1, baba kayo. Puntahan natin yung likod. Puntahan natin yung, huwag kayong matras. 3, 2, 1, itabulan, tol. Itabulan, boss. Yung main, boss. Huwag nyo takban. Yung main. Tinakbo niyo yung main. Sayang. Yung main. Nice one. Aming humihit, pre. Okay, base tayo. Saan ba sunod ng thermal? Okay, base tayo. Okay, abante kayo, boss. Baka matisi kayo, boss. Alis dyan sa nurse, pre. Bante kayo, tol. Bante. Okay na, 3, 2, 1, macro, tol. Tara, macro, baba. Okay, baba, tol. Pa-left side tayo, pre, ha? Huwag yun natirahin yung senti, tol. Pa-left side tayo. Okay, pa-left side, tol. Okay, pangatlong, tol. Pangalawang lata. Sige, dito lang, tol. Macro lang, tol. Sige lang, macro lang, pre. Center ba sila? Ay, hindi, kinuha na lahat. Sige. MX, tol. 3, 2, 1, tara. Angat tayo, pre. Ito, pre. Angat tayo, tol. Sige, angat, pre. Ito, tol. Up. Sige, abulin nyo, tol. Likod nyo, ha. Tol, paling likod. Kaltok. Nice one. Ito, kaltok ko. Paling likod. Bundle sa baba. Macro lang, boss. Nasa baba, bandals. Paano na. Paket na. Sige lang, tapal lang dito, pre. Tapal lang. Paangat na, tol. Tapal yan. Tapol, boss. Itapul yan, tol. Tapal. Ubus yan, pre. Likod nyo. Sila Ken. Likod lang. Ken. Kami lang, Epes. Sige lang. Nandito na yung balala, tol. Nandiyan na yung balala, pre. Balala naman, tol. Balala naman. Sige lang, heal lang, pre. Ah, shit! Nice ko, one. Sige lang, okay lang. Sustain. Okay, bis tayo. Boss, pag pinatapal ko boss, abante. Diba? Ubus yung bandals, boss. Okay, base lang, tol. Sige lang, base lang. Antayin lang. Sige, pasetan na agad, tol. Yung mga kakabuhay lang, tol. Pasetan na ako, tol. Yung kakabuhay lang. Dali. Okay na, 3, 2, 1, tara. Palo SG tayo, tol. Low SG tayo. Sige, Sin, kaya mo yun, Sin. Umakyat ka pa ng buntok, ha. Right side, tol. Right side, boss. Sige, diretso lang. Sige, diretso lang. Diretso lang, tol. Wala dyan. Sige, nandun pa rin clashing, ha. Okay, diretso. MH boot. Sana. Sige lang. Pag angat lang, tol. Stop mo na. Stop lang. Saan na sila? Tingin likod, tol, ha. Baka malikuran tayo, ha. 3, 2, 1, angat nga, tol. Nasa tower. Angat, tol. Sige na. NS muna. Sige, Tore, tol. Tutok sa Tore. Ready, 1. Up. 2. Up. Tangina nyo. Sige, tol. Palag, tol. Push na, tol. Umatras na yan, pre. Kaliwa, tol. Mas madami sa kaliwa. Ah, meron sa likod. What the fuck? Okay lang. Naman ka pa. Oo. Okay, palag lang. Okay. Bawas lang, tol. Okay lang yan. It's okay. Okay, base na, tol. Base na. Excuse me. Wait lang, tol, ha. Marami pang buhay, ha. Kaya lang. Saglit lang. Saglit lang, tol. Yung PT pa nila ba, bros, tol? Saglit lang. Pabila ko, Yags. MX, tol. MX. Gepitik MX, tol. 3, 2, 1, tara baba. Ayun, Okay, baba, tol. Hard left nyo nga, boss. Hard left. Okay, left nyo lang, tol. Left nyo yung baba. Nandiyan, tol, ha. Nandiyan, pre. Sige lang, pre. Sugurin nyo, boss. Pusin nyo na yung dalawa. Saan yun? Sige, tol. Diretso lang, tol. Paportalan nila, pre. Okay, patayin nyo na yung lunatics. Macro, tol.
Nakuha ba yung T? Tara, 3, 2, 1, angat tol, angat. Wala na ata dito ha. Saan na kaya sila? Pag wala tol, atras tayo pa 30. Atras tayo pa 30. Pa 30 lang tol, remix lang sa 30. Remix lang. Hindi, relax speed lang kayo tol. Magkano tayo ng center ha. 3, 2, 1, tara baba tayo ng center. Saan kaya nagka-clashing to? Hindi ko kasi alam ano eh. Ito tol oh. Wag, gagi. Iba pala to. Wala. Asan yun? Nuclear. Tara, pa right side tol, pa right side. Okay, pa right side tol. Angat ng bypass. Angat kayo ng bypass tol. Iangat nyo ng bypass tol. Okay, makapal yung MX natin ha. Diretso lang. Makapal yung MX natin. Sige, diretso lang tol. Ready, 1. Up, Up. up, 3. Up, ubusin nyo tol. Ubusin nyo nga tol. Oh, atras na tol. Atras na. Tama na yan, boss. Macro na. Dali, remix tayo. Re-remix tayo. Andito na Bandalson, papunta na Remix sa tayo. atin. Sige lang, papunta na sa atin ha. Tatapal tayo tol ha. Tara, atras nga kay boss. Macro tol. Bumalik. Sige lang, macro lang tol. Sunod lang macro pre. Dito lang pre. Walang lalabas yan tol. Dito lang kayo. Dito lang kayo boss ha. Meron sa likod tol ha. Sila Astrid ha. Nasa Boss, kabahan. choke point, pasama choke point dito. Dito boss oh. Bandi kayo onti boss oh. Ang layo niyo. Pwestuhan natin pag lamang tayo. Pinapasok na nila Bepo tol ha. MX lang tol. Wala mo nang lalabas tol. MX muna. 3, 2, 1. Labasin nyo na tol. Okay, labasin nyo na boss. Push nyo na boss. Nice 114. Pail Nice one. lang ako, boss. Isa Sige lang. 14, isa pa. Sige. Tol. 14. Sila Jordan pa tol. Sila Jordan pa tol. Piliin mo yan. Nasa likod tol. Ito pa. Yung raid team natin pre. Raid team natin tol. Nasa likod. Raid team natin nasa likod. Raid team natin pre. Nasa likod to. Raid team natin pre. Raid team. Uy. Pare subi kay. Kaya balik kayo ng blue tol. Balik kayo ng blue boss. Yung mga nandyan tol. Mga blue na tayo. Oy, yung ano, Bandals, puntahan natin yung likod. Huwag kayong matras. Puntahan yung likod. 1. Kaya pasok agad ako tol. Blue bra, pasok. Pabela ko yags. Diyan pasok. Ayun tol oh. Sila Astrid tol. Patay sila Astrid oh. Aray ko, patay ako dito. Sabi na eh. Tamay ako dyan. Ay, mali. Son, Saan pasok? Son. yung tower na Ano ba kukunin nyo, boss? Nakalimut, di ko kasi tinitignan eh. nasa na ba? Ano na ba oras? 40. Dito mo na kayo sa blue. Classic Pasok. oh. Sige lang. Dito tol, bro. Pasok kayo ng blue tol. PT ko tol, pasok ng blue. Ba't naubos yung PT ko? Gago. Pasok. Wala. Sinari ko na gusto. Yung isa pa. Wala eh. One macro tol, macro. Ito tol oh. Pakiusi tol. Okay, pakiusi tol. Clean up tol. Pakiusi tol. Marty sa baba. Wag na. Dito na tol. Sa macro ko na pre. Macro na pre. Dali gagalo tayo. Macro na. 3, 2, 1. Tara baba tayo tol. Pa-generator tol ha, kaliwa. Okay, pa-generator. Okay, baba na tol. Pa-generator tol. Uy, tama na yung ginwawa. Bukan na nakaisa na lang yan oh. Haba. Macro, sige lang. Lower, ano lang. FN lang, tol. FN lang, tol. Pa-MX na ako, tol. Pa-MX na ako. 3, 2, 1. Angat na, tol. Angat, tol. Angat. Hard left, tol. Hard left. Ito. Ubusin niyo, tol. Hard left tayo. Hard left. Okay, hard left, tol. Hard left. Sa gilid. Okay, pa right side, tol. Yung Ken, nasa gitna, tol. Yung Ken. Okay, patay na. Yung Kuljaja, buhay pa. Basagyan tol, basagyan. Resuan lang, pre. F12 lang, pre. Balik na dito. Green tayo. Balik na dito, pre. Pasok kayo ng grid, tol. Yung mga namatay. Okay, pasok na dito, pre. Pasok ng green, tol. Pasok kayo ng green. Dito lang, pre. Pesto lang dito, boss. Nag-green sila. Sige lang, tol. Pesto nga kayo dito, boss. Dito kayo, boss. Pesto. Pesto kayo dito, boss. Wala mo na susugod yan, ha. Wala mo na susugod, tol. Kalma lang. Silin, wag. Bandas, tara. 2, 1. Push yun na yung bandas, tol. Push yun na, tol. Malilikuran yan, tol, ha. Okay, ubusin nyo, pre. Naabot ako na. Hawakan nyo yung mukha.
Sena pa Ako tol, na, ayun Street Sena. Vandals. Patore pa tol, patore pa tol, patore pa, patore pa, patore pa, patore pa tol, patore pa. Okay, patore pa tol, patore pa, patore pa. Yung Beppo, Balala yung pa Beppo, tol, yung sa Beppo. likod ah. Sige, apak ng green namatay tol, apak na ng green namatay. Sige, apak ng green namatay tol, apak na ng green tol, pasok na kayo ng green tol, pasok na kayo ng green, pasok na kayo ng green. Sige, pasok na kayo ng green tol, pasok na kayo ng green. Sige, green lahat tol, green lahat, green lahat. Parang sa may Nasa dito sa nurse. MX tol, MX na. Sige, ay wait lang. Wait lang, hindi pa tayo kompleto tol ha. Dali, 3, 2, 1, pitig na agad ng MX tol. Tara, baba na tol, hard rate tayo. Patayin nyo na sila Tibor oh. Patayin nyo yan Siguro tol. po yan, ha? Parait tol, parait tol. Right to boss, right to boss. Kasing sa right tol, kasing sa right tol. Parait ang sabi ko tol, parait ang sabi ko tol. Parait. Pag sinabi ko parait tayo, boss. Okay, oy, pahila ko. Boss, pahila ko, boss. Huwag ka mag-rest. Alis na boss, alis na sa base nila, alis na. Ito lang pre, macro lang tol, macro lang. Son, papasa nga pin Ready sa one, akin, ha? gulo Ready ako. one. Nabibihi ako. Oh, sige, okay na. Pinasa ko na sa'yo. Eh, na tol, pushing na tol. Tapal, pre, tapal. Ready one. Tapal, pre, tapal. Tapal, boss, tapal ba? Itong Suwaji, oh, patay na yan, tol. Patay yung barcode. Nice one. Bus yan, tol, bus yan. Tingin likod, ha. Tingin naman likod, tol. Tingin likod, tol. Paling likod. Resuan lang. Dalawa kami ni Ay, na, balala, tol, balala sa likod. Tapat na. Huwag yung takbuhan, tapatan niya. Tapatan nyo, ubus yan, tol. Tapatan nyo lang. Ubus yan, tol. Tapatan nyo lang, pre. Ubus yan, pre. Tapatan nyo lang. Okay, ubus yan, tol. Ito, bandas nila. MX siya. Wala akong cooldown. Okay, angat, tol. Angat kayo. Angat na boss, ready one. Ready Pasok one. kayo. Pasok kayo ng green. Pasok kayo ng green lahat, tol. Pasok kayo ng green. Dali, pasok kayo ng green lahat. Pasok kayo ng Ready green. one, ha? Magkakakit pa yan, ha? Ready one. Sige, tol. Pasit na ako, tol. Pabihi ako. Okay. 3, 2, 1. MX pre. Papitig na ako isang MX Kench. Tara, baba. Right side sila. Sige, teka lang. Left tayo, tol. Palep. Baba na, tol. Ito, kakating kayo, tol. Up. Kakating kayo, boss. Okay, persa inyo, tol. Right side, tol. Push your right side, tol. Basaga. Right side, tol. Right side, push you, tol. Right side, tol. Okay, tol. Push na, tol. Dami nyo. Ayang, puro FPS na lang. Puro FPS na lang yan. Okay, palag lang. Okay, boss, apakulit kayo ng green, boss. Okay, apakulit kayo ng green, bossing. Dali. G-Unit 27 tol, sali daw PT, madam. Ba't naman na yun, madam? 3, 2, 1, pasok green. Pasok green lahat, tol. Pasok green na. Dali, pasok green na. Pabihin ako, ya. Pabihin din ako, yags. 3. Okay na lahat? MX na, tol. 3, 2, 1, baba, tol. Teka lang, tol. Kalahati lang, ha. Saglit lang. 3, 2, 1, right side tayo, tol. Right side tayo magpupush. Okay, right side tayo magpupush, tol. Right side. Macro lang, tol. Walang magpapabis, ha. Walang magpapabis, tol. Ito, tol, oh. Upper hydro. Sige, upper hydro, tol. Babayin nyo, tol. Bumababa, tol. Okay, patayin nyo, tol. Baba, tol. Pa-center tayo, tol. Pa-center. Babayin nyo na, tol. Ayan na. Okay, palagan nyo, pre. Ba't tayo nililikuran ng raid team po na ina? Ika, tol. Busin nyo, pre. Paubos ako. Pumasok ng green balala. Relas ng MH. Okay, paubos ako, tol. Macro lang. Reso daw, tol. Reso 1, pre. Reso 1. Kaya mag-reso, tol. Low SG kayo bumababos, ha. Low SG. Mga nabuhay, tol. Tara, macro. Sunod sa akin. Yung mga nabuhay, tol. Sunod sa akin. Low SG kayo, tol. Low SG kayo. Pa-right side tayo. Ito, sila Tibor, ha. Ready, 1. Up, 2. Up. O, atras. Atras muna, tol. Okay, low SG kayo, boss. Yung mga namatay, tol. Baba kayo ng low SG. Saan ka? Ito, boss, o, si, ano. Ito, boss, sa macro. Dali. Okay na, tol. Okay na lahat, tol. In 3, 2, 1, tara, pa-left side tayo. Tara, macro, tol. Sige, diretso lang, boss, ha. Diretso lang. Walang aangat dyan, ha. Ha. Diretso lang. Sige lang, boss. Angat tayo ng upper hydro, tol. Upper hydro tayo manggagaling. Angat, tol. Upper hydro, kaliwa. Kaliwa, tol. Upper hydro. Diyan. Yung Japan, Okay. yung Japan. Sige, tol. Push nyo, tol. Ito. Yung iba.
Lubusin nyo tol, pa 30 pre, pa 30 tol, pa 30. Ayun, nagbabalikan tol, sige, push nyo tol, mga walang MX pre, walang MX tol, oh. Ayan o, yan o. Okay, angat tol, angat muna, sige lang, palag nyo na, dyan na pala kayo sa babae. Palag nyo na, boss. Okay, palag nyo na, boss. Yung G, nasa Boss, loob yung yung G. G, Nakapatay pa. Sige, patay na yung G. Ayun na, senti tol, senti pa. Sige, sabayin nyo na yung senti tol. Sabayin nyo yung senti, pre. Sabayin nyo yung senti, pre. Sabayin nyo yung senti. Sige, sabayin nyo yung senti, tol. Pre. Aray ko, mamatay ako dyan. Dito, boss pa. Sige, sabayin nyo yung senti. Bangon yung PT ko. Teka lang. Josh. Ano ka dyan? Ayan na. Yung Diyos. Hindi na bakla, Diyos. Hindi na naman. What you mean? Madaming Atras, Josh, Diyos. patayin mo naman to, Josh. Patayin. Atras. Baba kay SG, boss. Wait lang, boss. City. Okay, baba kay SG, tol. Baba kay SG. Okay, baba kay SG, boss. Lakas ng tama, Benok. Kiniw mo pa yung mga loko. Dali, baba kay SG, tol. Pabila ko, Yags. Alam ko, clashing neto sana. Senti left, right side. 3, 2, 1, macro, tol. Okay, sunod sa akin. Huwag nyo nang tirahin yan, boss. Andito ba? Eto, tol, oh. Sige, push nyo, tol. Right side. Ready, one. Right side. Wag yan. Ito, boss. May ano na. Sa banda sa daw. Banda. Atras muna. Teka lang. Atras muna. May Ennis dito. Sila Pumunta na bot. sa- Maliliguran tayo ng NS, tol. Macro lang. Tingnan yung Astrid, boss. Macro lang. Sige lang, macro lang, tol. Okay, macro lang, tol. Pag nag-clash yan, tol, ha. Pupush tayo, ha. Relax lang. In 3. Teka lang pala. 3, 2, 1, tara. Push tayo, tol. Push na. Push nyo na, tol. Okay, push nyo na, boss. Sagad nyo na, boss. Nice one. Ganyan mga galawan, boss. Oh, isang wave lang tayo, tol, oh. Okay, nice one. Ubus yan, tol. Nice one. Balik na. Macro na, tol. Paling likod. Paling likod, tol. Balala naman likod, tol. Palag tayo sa balala, pre. Sige, palagay nyo yung balala, tol. Yung I'm strong, tol. Nasa gitna lang. Tsaka yung pre, oh. Paila ko, boss. Can you heal Wala, me napatay ako, now? son. Aray ko, Kuya Eddie. Okay, palag pa, tol. Ito NS pa, pa. NS pa, tol. NS pa. Puta, naka-inday. Hindi pa ako. Wala tayong MX niya. Patay kayo, ya? Tara nga, patay kami. Atras kayo, tol. Baba kayo ng low SG, boss. Ang dami pa palang boy dun, oh. Okay, baba kayo low SG, boss. Yung mga namatay, tol, baba kayo low SG. Dali. Baba kayo low SG, boss. Baba kayo dyan, tol. Nasa taas pa kayo. Baba kayo dyan, boss. Nandito kami sa baba. Baba na, tol. Baba na. Dali, baba na. JB, wait. Dali na, baba na kayo dyan, tol. Baba na kayo dyan. Baba na. Pa-MX ako, boss, ha. Pa-BA din ako. BL. Baba. Dali, baba, tol. Baba. Nuclear triplets. Baka makuha pa ng Tori talaga, ah. 3, 2, 1, tara, push tayo, pamid. Pamid. Pa-right side, tol. Hard right. Hard right lang, tol. Eto na, tol. Wag. Atras. Atras nyo, pre. Teka lang. Relax na. Papunta na sana. Sige lang, dito lang, bro. Pesto lang dito, pre. Kaliwat Binanata na. Paling likod. Paling likod, pre. Paling likod agad kayo, boss. Bandas na, tol. Pushing na likod, tol. Bandas, tol. Nandiyan na Sente. May ipit yan. Pushing na bandas, tol. Okay, palag lang, tol. Palag pa. Okay, palag pa, boss. Okay, palag pa, boss. Ubus pa, tol. Ubus pa, tol. Pabakay low SG, boss. Yung mga namatay, tol. Pabakay low SG. Ito pa, tol. Yung Anjo. Puta, raid team to, eh. Pabakay low SG, boss. Macro na, tol. Macro na. Yung mga nasa gitna, tol. Macro, tol. Image muna tayo. Sige lang. Hintayin natin bumababa yung kampi natin. Sa gitna. Dali. Baba kayo dyan, tol. Baba kayo dyan. Okay, dito lang, pre. Teka lang. Teka lang, pre. Tara, 3, 2, 1. Macro, tol. Macro. Sige, macro, tol. Diretso, pre. Diretso. Paling pa right, tol. Saan yung nag-clash? Wala. God.
Sige, diretso pre, pati X tayo. Sige, pati X tayo. Wala. Ito to, palubak tol, palubak. Wag yan nakatin yan, pre. Lubak lang. Nasa TX na ata sila eh. Saka na-flash yun. Baka nandito sa may ano, car park. Tara, 3, 2, 1, macro. Dalawang bato. Oy, ba't ka natutulog dyan? Nasaan yun? Ay, macro na. Sige, angat tol. Abante agad tol. Abante na. Abante nyo na, boss. Abante nyo na, boss. Sige, palag tol. Ito pa, NS tol. Galing low MP tol. NS low MP. Ito, NS low MP pre, oh. Pasagin nyo. Atras na. Wag na angat tol. Macro tol. Bandal sa. MX. Bandal. Portal. Atras. Atras lang tol. Dito lang pre. Boss, masyado kayo nag-overextend sa pag-atras, ha. Dito lang boss. Nasaan yung bandas? Nandito yung bandas, na pushing na tol. Ayun, alis sa gitna. Choke point lang. Sige lang. Choke point lang, tol. Choke point lang. Wah, joke lang yun. Tara, 3, 2, 1, push tayo. Macro. Okay, macro tol, pa-DB. Nasaan yun? Nawala. Gago. Nasa Wait mid. lang ating. 2, 1 yan na. Pushing na tol. Push na tayo, tol. Push na tol. Okay, push nyo na, boss. Sagad nyo na, boss. Ayan, pabalala, tol. Dito lang kayo sa DB side, tol. DB side lang kayo, boss. DB side. Okay, DB side lang kayo, boss. DB side lang. Huwag kang atras, pre. Tapal lang. Okay, tapal nyo lang, boss. Sige, ganyan lang, boss. Right, ubus tol, ubus, ha. Pahil lang, tol. Ayan pa, tol. Sila Armstrong, tol. Cancel na yan. Sige, tol. Palag lang. Push na, tol. Papush na ako, pre. Punta NS dito sa. Sige lang, likod, paling likod. Macro lang, tol. Galing mid. Baba na ng ano, boss. Boss, baba kayo dyan. Galing sa taas, tol. Baba kayo dyan, pre. Macro lang lahat, tol. Ayun na, galing mid pala, bandas, ha. Galing mid, bandas, tol, ha. Okay, baba lo SG, pre. Yan, Huwag yun na pushing. tirahin na, tol. Pushing na, pre. Cancel yan. Pushing na. Sige lang. Choke point lang, pre. Walang papasok dyan, pre. Choke point lang, tol. Sige, choke point lang, pre. Sige lang, nice one. Choke point lang. Suwad yun. Patay na. Sige, tol. Palag pa. Balala son. Papunta na balala. Sige lang. Base na tayo. Masyado na tayo mahaba dun. Okay, base tayo. Okay, babs kayo sa base, tol. Dali. Okay, babs kayo sa base, tol. Dali. Babs kayo sa base. Okay, babs kayo sa base, tol. Walang bababa dyan. Tangik. Tara, 3, 2, 1. Pabiya ko ya. Tara, macro, tol. Okay. Salpok lang to, tol, ha. Salpok nyo, tol. Kaliwa. Sige, salpok nyo, tol. Basag yan, pre. Basag yan. Sige lang, baba kayo dyan, tol. Basag yan. Okay, basag yan, pre. Okay, basag yan, tol. Right side pa. Patulong ako sa right side, tol. Babalance ako. Babalance ako sa right side, pre. Boss Pao. Easy. Aray ko. Saan ka dito? Okay, pabis na lahat. Wait lang, tol, ha. Patay pa kami, ha. Araya pa patay, tol, ha. Okay, base na. Drop na kayo ng SU, pre. Drop na kayo ng SU. Dali. Klasin sa baba. Pasit ako, tol. Pabiya ko yan. Nurse. Okay, Luis, sige, bumaba, tol. Tara, Katabi Luis. mo, Ben. Tara, Luis. Pabiya ko, NJ. Nice. Okay na. Right side, tol. Pa right side, boss. Ito, oh. Basag yan. Atras na. Wag na umangat. Atras na. Wag umangat yung bandas. Parating na. Wag na umangat, tol. Macro lang. Ito na bandal sa. Ay, napandas, ha. Pababa na. Tapal, pre. Kaliwat kanan, pre. Tapal. Gago na ko na nasa unahan, boss, oh. Puta, ubus na yan. Nice one. Jay. Ubus na yan, pre. Sige lang, pre. Dito lang kayo, tol. Pesto lang kayo dito, boss. Tira back lang, tol. Sige, tira bakla. Tira bakla lang, tol. Tira bakla. Ay, tira bakla. Tira back lang. Sige, palag lang, tol.
Okay, palag lang, boss. Nice one, mga FS. Reso na agad, tol. Reso na agad kayo, boss. Aray ko, mamatay ako galing taas. Ilang. Grabe si Civic, buhay po. Patay ka na, Deo. Atras, tol, atras. Uy, atras. Balala pa. Ayun na, balala. Pababa na, balala, tol. Pababa na. Choke point, pre. Choke point ba? Choke point. Okay, baba lang dyan, low SG, tol. Yung mga namatay, tol. Baba lang ng low SG. Yung mga namatay, baba lang low SG. Sige lang, pre. Pesto lang kayo dito, boss. Dadating yung bandas, tol. Pesto lang kayo dito. Ayun na, 3, 2, 1. Angat, tol. Angat. Makro. Angat. Angatin nyo, boss. Okay, basag, tol. Pop up, call. Putang sarap, call. Sige, tol. Push it, tol. Ubus yan, boss. Puta, simot to, boss. Yawa kay kagalo. Kapa mo, yan na. Aray ko. Sige na, palag pa. Palag pa. Putang ina, ang galing nung ipes ko, ah. Di ako namamatay, ah. Siyempre, andihin yan. Ay, ilang. Kaya pa yan. Pang, ubus yan, pre. Putang ina nyo. Alas, boss Troy. Sige lang. Bis tayo. Sige na, palag na. Agad nyo na, boss. Agad nyo na sa taas. Tol. Taas na kayo. Nurse side tayo. Huwag nyo na titirahin yung balala, ah. Pasok muna kayo sa loob, tol. Wala pa kayo ng pula. Pasok kayo ng pula, tol. Dili, pasok kayo ng pula, tol. Tinitira tayo dyan, eh. Pasok kayo ng pula. Okay, pasok kayo ng pula lahat, tol. Okay, pasok ng pula. Drop na ako SU, ah. Dali. 3, 2, 1, macro, tol. Galaw na. MX na agad kayo, tol. Macro na, tol. Galaw na. Dito, boss. Macro, eto na, tol. Maliliko na natin, boss, ha. Tirahin na yan. Bang! Ubusin nyo, boss. Ubusin nyo, Pasukin nyo. TV side, pre. TV side, tol. Sige. Bang! Full track kill. Likod pa, balala, tol. Sabay nyo na yung balala, pre. Pasabay na ako ng balala, tol. Likod, oh. Puta, may nag-drop ng SU. Puta na, ito pa balala, tol. Cancel ko na yung zone na yan, pre. Sino nakakuha nun? Swerte ng mukha nun, ah. Ang ina mo, may nag-drop ng SU, isang box, gago, nataranta. Sino yun? Hindi yun namin. Hindi ko na-loot, gago. Hindi yun namin, siyempre. Macro. Tayo, sige na, set na. MX na agad, tol. Papitig na ako, MX, mabila ko, Yags. Tara, 3, 2, 1, macro. Huwag nyo na tirahin niya. Yaman na sila dyan. Huwag nyo na pansinin. Tara, 3, 2, 1, baba na agad. Kaliwa. Sige, sagad nyo na. Malilikuran yan. Okay, malilikuran niya, pre. Putang ina, nag-miss. Sige, malilikuran niya, pre. Push na, tol. Nakatulala. Sige, pre, nakatulala yan, pre. Sige, pre, nakatulala yan, pre. Push na, tol. Basag, tol, ha. Basag, ha. Okay, basag yan, tol. Okay, basagyan, tol. Basagyan, pre. Balala pa, nasa likod, ha. Balala pang nasa likod, tol. Okay, palag lang, tol. Aray ko, kinatuto ko, no. Base na tayo. Oh, nice. Okay, base tayo, tol. Wait lang, tol, base tayo, ha. Dali, magka-crash ulit doon, tol. Paset na agad ako, tol. Pasi-3-bit MXB na agad ako, pre. Pabila ko, Yags. Dali. 3, 2, 1, tara, baba. Baba na, tol. Okay, sagad nyo yan, boss. Tulay na yan, boss. Sagad nyo yung tulay na yan, boss. Sagad nyo yung tulay na yan, boss. Sige, sagad nyo. Push yung left side, tol. Left side. Okay, push yung tol. Marami pa kayo sa taas, tol. Bumaba kayo, boss. Try nyo bumaba, boss. Masarap dito sa baba. Sabi ko sa inyo. Andito yung happy moment, to. Dito, boss, oh. Ala ka. Inubos na namin, tol. Bahala kayo. Hindi na kayo magtitira para sa inyo. Resona, pre. Ready sa balala. Na, tol, ha. Ready lang. Resona, balala, tol. Galing tulay, pre. Likod, pre. Galing tulay. Hoy, wag kayo makas. Mission sa akin. Hindi ako nakapag-hit. Likod pa. Patay na yung Abi. Sige, tol. Push pa, tol. Sige, baka maabutan pa tayo ng band, pre. Push yun na, boss. Sagadin nyo na, boss. Paangat, tol. Likod yung bandals. Angat pa, pare. Choke point, tumidikit. Likod. Tirahin nyo, likod. Tirahin nyo sa likod, pre. Aray ko. Inaabol ako na yung pilepil.
Okay, base tayo. Macro tol, macro lahat. Macro lahat, pre. Sunod dito, pre. Macro tol, macro. Dito sa macro ko, tol. Sunod kayo sa macro ko. Sunod kayo sa macro ko. Dali. Paset na agad ako, tol. CS rebeat. Mix lang, pre. Tapos bihin nyo na lang yung heater nyo. Kayo na bahala dyan. In 3, 2, 1. Baba, tol. Kalahati lang. Saglit lang, pre. Walang sasagad. May ipit tayo. Saglit lang. Malilikuran tayo Sasagad, dito. tol. Walang sasagad, tol. Tara, 3, 2, 1, macro. Macro, tol. Macro. Atras, pre. Macro, tol. Macro. Pa-right side tayo. Okay, pa-right side, tol. Patayin nyo to. Dalawa, oh. Puta, nag-miss. Gago. Tara, macro. Palubak tayo. Macro, tol. Palubak tayo. Macro na to. Lubak lang, tol. Lubak lang, boss. Malilikuran, son. Malilikuran. Wait lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, push tayo, tol. Sa sulok, pre. Malilikuran, pre. Pasukin nyo na, tol. Boss. Oh. Kabo, dikit-dikit, tol. Ang kapal, oh. Kita-kita nyo yung buhit ko dun, boss. Ang kapal, tol. Sige, pre. Ubus ka, tol. Putang, nagtira, gagong. Dadamot nyo. Fuck you. Macro, tol. Di ba, ang ganda ng pulis na yun? Pulis na Walang pulis, namatay, ah. ah. Walang namatay, ah. Relax lang. Dito lang, pre. Relax lang kayo, boss. Tara, 3, 2, 1. Palubak tayo. MH isa. Clearing operation. Oo, boss. Eto si Juday yung nanliligaw, oh. Juday! Macro lang. Teka lang. Uy, gago, teka lang. Relax lang kayo, boss. Si Jola to, i-image niya yun. Relax lang kayo, boss. Pa-MX na piti ko to. Tara, clashing na. 3, 2, ang car park, pre. Hindi dyan. Oy, ba't kayo Likod, nagpunta sa mid? Likod daw. Oo, clashing na, tol, oh. Puta, ayaw nyo maniwala kasi. Push yun na yan, tol. Oh, push nyo, pre. Ayan. Push nyo na sa loob, tol. Push nyo na sa loob. Sige, push. Tulak nyo. Itutulak ko kayo. Yung kain next, gago, buhay pa sinuntok-suntok ni Boss Tiwop yun, ah. Ay, hindi pala. Yung barcode. Okay. Macro lang, tol. Macro lang. Wala nang gagalaw. Ay, sorry, boss. Kala ko ikaw, eh. Ang dami kasing G-unit. Ang sakit sa mata. Putik na yan. Hindi ko na alam kung sino yung tunay, eh. Macro. Wag, boy. Macro lang, boy. Kalma lang kayo, boss. Boss, doon dito. Ay, sino ba yun? Bubbly P? Oh, Bubbly P. Sino yung si Jan? Ito lang, boss. 3, 2, 1, macro. Push na. Angat na. Yung Suwaji. Angat na, pre. Angat nyo na, tol. Ubusin ang mga kampo ng mga gago. Ay, gago. Bang! Basag yan, tol, ha. Basag yan, pre. Hop. Reso, pre. Pasok ng pula na matay. Resuan lang. Dito lang, pre. Resuan lang, boss. Okay, resuan lang. Balala. MH, pamitig na ako ng MH, tol. Walang kayong umatras. Cancel Palag tayo sa unahan, tol. Palagan nyo sa unahan, pre. Sabi ko sa inyo, palagan nyo sa unahan, tol. Kailang, tol. Push na, tol. Tulak nyo na, maganda, tol. Hard right kayo, boss. Oh. Ito, boss, oh. Gago, tulak nyo na maganda. Sabi ko sa inyo, tulak nyo na right. Sige, okay lang. Gago, sakto pala ako. Dahil ko pala napapatay. Ay, sorry. Papangakain ng pula, boss. Lipat kayo ng pula. Lipat kayo pula, tol. 3, 2, 1, pasok pula, tol. Andito kayo si Beno, kaya pinapasok ko dito. Okay, pasok pula, tol. Kensh na sa Kensh. Gago ka. G-Unit 27 daw, boss. Pasalin na daw, tol. Dali. 3, 2, 1. Tara, pushing tayo. Okay, pushing tayo, tol. Angat, tol. Ito, tol, si Gia, tol, oh. Kaliwa, tol, 1v1 daw sila, oh. Wag. Atras, tol, atras. Gagi, pinatay nyo pa yung RB. Sabi ko, wag na. Macro. Lubog nga, tol, sa lubog. Bandal saan dito na. Sige lang. Iyamin na yung bandas, tol. Relax lang kayo, boss. Huwag nyo na kasing tirahin yung mga yan. Gagi, ngayon, lalakas ang tama nyo. Celtic. MX, tol, pitik ko. Ito sa akin. Sige, pitik mo.
Flashing. Saan yung clashing? MX, tara, 3, 2, 1, macro tol, pa-DB tol, pa-DB, pa-DB tol, pa-DB. Clashing pa-DB tol. Okay, clashing pa-DB tol. Okay, push na tol, push na tol, push na tol, push na pre, push na pre. Push na tol, push na tol, push na tol, push na tol. Op, pigil tol, tingin likod, pre. Putang ina mo. Tingin likod tol, tingin likod tol, tingin likod. Tingin likod tol, tingin likod tol. Macro lang tol, macro lang. Saan nagka-clash yun? Ano NS Wait lang, wag tatakbo lang yan pag sinugod nyo eh. Yan, NS bundles dun. Asan na yun? Tara, 3, 2, 1, macro tol, macro lang tol, macro lang. Nandito pa rin sila. Macro lang boss. Macro lang boss. Atras tayo, atras tayo, macro. Tikit na sa macro boss. Macro lang kayo boss, sige lang. Gagi matatamaan kami dyan. Choke point yan na. Uy! Anak ka. Sige lang, pag, Hindi masyado boss. okay, pag nag-push yan dito pre. Ubus yan. Alis na Josh. Alis Ready lang kayo dyan tol, at check ko lang yung balala ko nasaan na. Sente likod ah. Sige lang, iyan mo lang yung senti. Diyan lang kayo tol. Tara, 3, 2, 1, atras tol, atras. Macro. Palubak tayo. Ayan na NS. Okay, palubak tayo tol, palubak tayo pesto. Likod balala. Ayun o, ready, 1. Up. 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 Patayin nyo tol, atras. Nag-clashing na, 3, 2, 1, push nyo na tol, ayun ang clashing nyo, sa harapan nyo lang o. Sa harapan nyo lang, sige lang, focus nyo muna sa harapan tol, mo tol. Yung harapan nyo, pukusan nyo pre, yung harapan tol, pukusan nyo. Tingin naman likod tol. Okay, tingin likod tol, sige, tingin likod tol, yan na, balala pushing tol o. Ubus yan pre, ubus yan. Okay, ubus yan pre, push na yung balala tol, push na yung balala pre. Pasok ng red na matay. Atras na yung Armstrong tol, tsaka yung dagol o. Atras tol, atras. Atras boss, macro. Ayun na yung kino. Atras. Ay, gusto nyo, atras eh. Ayun na pala. Pushing. Ito lang pre, choke point na lang po. Choke point na lang. Atras yun Jolas talaga. ready to. Jolas ready to. Wala na. Ready to. Up. Basta ito. Sige lang, base. Ano tayo tol? Pasok ng pula lahat. Okay, red lahat tol, red. Pasok ng red tol. Pasok ng red. Oh, gulpin natin. Sali daw yung ira tol. Pasok kayo ng pula lahat. Nasaan na kayo? Patayin nyo to tol. Yung tagol, ang kulit to. Kulit mo ah. Oh, tago. Patay ka tuloy. Clashing na boss. Dali, 3, 2, 1, macro tol. Macro pre. Follow MP tol. Ready one, boss. Ready one. Kulang roller sa harap ah. Ito tol, clashing mo. Ready, 1. Up. Masak yan. Macro lang tol. Asan yung bandals? Bandals likod. Ito na, nasa harap. Car park pala. Teka lang, wait. Magka-clashing yan. Saglit lang. Balik boss. Oh, likod natin. Likod na, puta na. Cancel yan. Palag. Okay, palag boss. Nasa likod pala. MX tol. Papinig ako MX change. Yung Ay, same. may- bypass niya. Okay, palag. Wala na tayo. Tangina mo na. Easy ako, gago. Cancel ako ng ice. Yabis tayo. Akala ko nasa likod. Iba pala bundles yun. Okay, base tayo. Sali nyo daw yung Iren tol, yung Iren no. Kaya nung PT yan boss, pasali naman yung Iren tol. Kami natira si Dagul. Si Dagul oh. Tara MX tol. Pitik MX. Pitik ko. 3, 2, 1, tara macro. Tara nakapitik na. Tara macro. Tara 3, 2, 1, push nyo tol. Nasaan kaya to? Carpark daw. Baba ng carpark tol. Baba ng carpark tol. Ayun oh. Ayun tol, carpark pre oh. Carpark tol. Aray ko gago, bumabalik-balik gago. 14. Hanap. Up. Yung barcode tol ito oh. Patay. Chicken. Tawa ka. Okay, palag tol, yung barcode pa tol lahat.
Pasok ng red na matay, tol. Pasok red na matay. Pasok red na matay agad, tol. Pasok red na matay. Dali. Pasok ng red, tol. Pasok ng red. Ayun na, Senti ah. Wag. Wag. Mix nga, tol. Pa-mix siya, pre. Wait lang, tol. Wag. Wag niyo i-push, tol. Wag niyo i-push. Kalma lang kayo. Bay ako. Ayun na, tol. Abandon tayo. Galing lawa. Abandon. Sige lang. Dito lang kayo, pre. Dito lang kayo, tol. Dito lang kayo, pre. Dito lang kayo, pre. Hintayin nyo lang mag-clash, tol, para papasok na lang tayo, para di kayo nahihirapan. Huwag nyo kasi tirahin si Emperador. Ako, malasing kayo dyan. Gago, pinagpapatay nyo po. Tara, 3, 2, 1, macro nga, tol, macro, tara. Push natin. Okay, push it, tol, lubos nyo sila. Lubusin nyo. Wag, atras. Dito lang, pre, makapal pa tayo, sige lang. Low MP. Balalasan. Low MP. Sige lang. Check ko lang ha. 3, 2, 1, macro tol, macro na. Tara, push nyo tol, biglayin nyo tol ha. Ready, 1, up, 2, up, hydrate kayo. Sige lang, hydrate kayo, mas makapal sa right tol, mas makapal yung nasa right tol. Sige lang, patay na yung mga tumatagos. Okay, basag yan sa atin, pre. Meron pa nasa likod ha. Okay, patay na. Sino pa? Wala na? O, ito pa, NS pa tol, gumugusto NS oh. NS tol, NS, gumugusto. Pasok kami, red zone. Okay, pasok kayo red boss, Si Pepo tol, ay si Pepo sa likod tol, sa likod na tol. Okay, pasok kayo red boss. Ayun tol, pushing na boss. Oh. Sayang, wala na akong kasama, patay sana yun. Okay lang, revive na. Pasok ng red lahat. Balik mo na lahat. Para makapal tayo, balik mo na. Pasok ng red tol, pasok ng red. Follow up. Pasok ng pula. Okay, paset na ako tol. Pushing na bundle. Sige lang. Lahat, boss. Ayun na bandas tol. Itabol na yan, pre. Tol. Huwag nyo atrasan, pre. Salubungin nyo, boss. Tol. Salubungin nyo, boss. Kaya salubungin nyo pa. Kaya palag lang. Babayin natin, no, sa tulay. Sige, boss. Bobs kayo dyan, boss. Wait lang, boss. Nandito sila sa lawa, boss. Umatras ng lawa. Wait lang sa PD ko to lang. Pakapatay ko lang, puta. Di ako tinitira. Ayaw. Okay, pasit ako ya. Premix ako ya. Tali, clashing na sa baba, tol. 3, 2, 1, baba kayo ng tuloy, tol. Tara, baba tayo ng tuloy, tol. Baba ng tuloy. Clashing na. Dali. Okay, baba ng tuloy, tol. Ayun, clashing na yan, tol. Push na, tol. Sige, sagad nyo, pre. Sige, patayin nyo yung Ken, tol. Sige, nakatulala, pre. Nakatulala. Sige, tol. Nakatulala, tol. Push nyo, tol. Sige, push nyo. Walang balala sa likod, tol. Push nyo lang. Sagad nyo, pre. Sige, sagad nyo, pre. Macro, tol. Balik tayo. Ito na, balala, tol. Choke point, balala, tol. Balala, tol. Uy, ang dami sa likod. Gagi. Gusto ko. Punta kayo car park, boss. Car park. Paangat kayo. Choke point lang, tol. Huwag nyo atras. Huwag kayong matras. Choke point lang, tol. Choke point lang, red. Choke point lang, gago. exchange. Cooldown pa, palapit ta. Tara, push natin, tol. Yung mga nag-portal, pre. Push nyo, tol. Push nyo, tol. Yung mga umabol. Aray ko, patay. MX eh. Teka lang, pre. Wala mo na papasok. Sige lang, wala mo na papasok ng ano. Flashing sila ng balala. Gago, nireso nyo pa, tol. Tara nga, pasok na ng pula, tol. Ang daming tao dun sa pula. Tara. Papula tayo. Gago, may kumuha ng ano. Okay, pasok ng pula, tol. Pasok kayo ng pula. Okay, pasok kayo pula, tol. Labulin nyo. Likuran nyo na. Peso. Yung mga may set na, tol. Likuran nyo na, boss. May mga set na. Likuran nyo na. Pabiyak ya. Sige, likuran nyo na, tol. Yung may mga set, tol. Likuran nyo na, tol. Push nyo na, tol. Sige, sagad nyo, pre. Try nyo yung sagad, tol. Try nyo yung sagad sa dulo. Sagad nyo, pre, sa dulo. Aray ko, gago na cancel ako. Gago, dami nyo pa dyan, tol. Aray.
Okay, palag lang, tol. Bawas pa, tol. Bawas pa. Sige, bawas pa, tol. Ang dami nyo pa dyan, ha. Wala mo na papasok ng pula, save. Huwag mo na pumasok. Huwag na, save, wag. Wala mo na papasok ng pula, tol. Belo tayo, boss. Macro, tol, macro. Sa gitna, madidisi kayo. Abante kayo, boss. Abante kayo. Dali. Pakompleto lang, boss. Pakompleto. Pakompleto lang, boss, ha. Pakompleto lang. Okay, paset lang, tol. Paset ako, CS3 bit. CS3 bit, MX, tol. Pa-MX na. 3, 2, 1, tara baba, tol. Tara baba. Belo tayo. Okay, push it, tol. Dagol. Okay, push it, tol. Pakarpart. Dagol. Wala, wag. Nandito pa Vandals? Ito pa Vandals sa left na. Tara, boss. 3, 2, 1. Tara, katin nyo na, boss. Ito yun. Katin nyo na, boss. Katin nyo. Aray ko, resulta ko. Sayang. Sige, palag lang, tol. Ubus yan, pre. Okay, palag lang, boss. Kagi, wag nyo atrasan, boss. Okay, base tayo. Si Double, nawawala, oh. Okay, base tayo. Labas kayo dyan, boss. Dali. Dali, MX na rin. Paribit. Hindi ka ako MX. Ken, saan ka na naman? Tira. Tara, 3, 2, 1, macro. Baba. Baba na, tol. Baba kayo. Dali, baba kayo. Okay, baba, tol. Pakarpark, tol. Sagad nyo pakarpark, tol. Pakarpark ang clashing. Ito. Sige, tol. Ewan. Okay, push it, tol. Gago, ba't dyan sa lawa kayo pumunta, pre? Andito nga yung clashing, oh. Gago, dito clashing, pre. Hindi sa lawa. Point kayo dyan, ha? Uy, tirahin nyo yan, oh. Gagawa nyo, tirahin. Tirahin nyo yung 2040 to, gago. Mamamatay na yun, oh. Yun. Okay, palag lang, tol. Andiyan ang balala, tol, ha. Okay, palag lang. Ayun na balala, tol, ha. Pushing ka sa ating balala, pre. Pushing ka balala. Ito, choke point, tol, oh. Ayun, choke point, bro. Choke point yan, boss. Sige, palagan nyo. Pasok ng pula na matay. Ito na. Wait mo ko pa para may kasi. Vandals. Okay, pasok pula na matay, tol. Miss pa. Okay, pasok pula na matay. Tara, ready one. May tabol lang, pre, sa gitna, oh. Yung tabits, pre, nasa gitna, ah. Ay, meron nasa gitna, tol, yung bahaw. Tara, push na, tol. Ito, gago. Ito na, push na sa right side, boss, oh. Push na sa right side, oh. Push na sa left side, oh. Push na, boss. Samayin mo sila, Jordan. Ready one. Bus yan, pre. Oh. Balik, tol. Balik. Pasok ng car park, tol. Pre. Okay, last 2 minutes, tol. Last 2 minutes. Pabiya ko. MH. Sagdan, tol, ha. Saglit lang, pre. Nag-portal sila. Ito, kaltok. Yung sitaw, kaltokan niyo yung sitaw. Tara, 3. Saan kayo namatay? Yung iba, tara, macro nga, boss. Macro. Ito na, boss, oh. Ready, 1, up, 2. Itong Kinex, so patayin nyo na, oh. Angat, tol, angat, pre. Andito na ako sa taas, pre, oh. Angatin nyo, boss. Angatin nyo, boss. Kaya angatin nyo, boss. Kaya ubusin nyo, tol. Yung Ken, tumitira pa yung Ken, tol, ha. VH, likod. VH. Utang, ina tayo pa namatay, gago. Patay ka na pala. JB, patayo ka pa. Apakain ng pula, tol. Pula. Pasok ng pula. Dali, pasok ng pula, tol. Clashing pa dun. Okay, pasok ng pula, tol. Dali, pasok ng pula lahat. Dali, pasok ng pula, dali. BNBA. Pa-emish agad ako, tol. Push natin to, ha. Pa-emish ako. Pa-emish ka. Tara, 3, 2, 1, macro, tol. Okay, push it, tol. Ito, tol. Ito, pre, oh. Gagi, ginagawa mo. Ready one. Patay yan, tol. Ubus yan, pre. Malilikuran yan, pre. Nalikuran yan. Ready one. Nalikuran yan, pre. Yung suwad yan, ha. Hindi ko napapakawalan to. Gago na, hili suwad yun.
Yung Gia, oh. Yung Gia, buhay pa. Ito. Makro tol. Yan na, balala. Balala. Galing tulay, balala. Balala, pre, galing tulay. Okay, basag tol. Okay, basag pre, basag. Okay, ubos tol. NS. Ito sila Timor, oh. Sila blue. Timor. Ito sila Timor, oh. Pail nga, kuya. Pail kayo. Pail ako. Ay, patay ako. Walang nagkano ng mid. Wala. Time. Ito na. SG na. Tapos na pala. 162 lang yung kills ko. Baba. After the 16 po. Nawala yung 1. Hindi mga bossing. Pagod. Dota na. Mabiling ko. Uy, agil na. Down. Sahod.